Your Honor. Wysoki sądzie. It is over now. To już koniec. This has never been a case of trying to get free. Nigdy nie chodziło w tej sprawie o wyjście na wolność. I didn't ever want freedom. Nie chcę wychodzić na wolność. Frankly, I want a death for myself. Szczerze mówiąc, pragnę śmierci dla siebie. This was a case to tell the world. Ta sprawa pokazała światu, that I did what I did not, że zrobiłem to, co zrobiłem, for reasons of hate. Nie z powodu nienawiści. I hated no one. Nikogo nie nienawidzę. I knew I was sick or evil, or wiem, że byłem chory lub zły, or both. Albo to i to. Now I believe I was sick. Myślę, że raczej byłem chory. The doctors have told me about my sickness. Lekarze wyjaśnili mi, na czym polega moja choroba. And now I have some peace. I to pomogło mi osiągnąć spokój wewnętrzny. I know how much harm I have caused. Wiem, jak wiele bólu spowodowałem. I tried to do the best I could after. Starałem się zrobić wszystko, co mogłem, the arrest to make amends. By zadośćuczynić wszystkim. But no matter what I did, ale cokolwiek bym nie robił, I could not undo the terrible harm I have caused. Nie mógłbym cofnąć tej potwornej krzywdy, jaką wyrządziłem. My attempt to help identify the remains was the best that I could do. Identyfikacja szczątków to najlepsze, co mogłem zrobić, by im pomóc. And that was hardly anything. I to jest prawie tyle, co nic. I feel so bad for what I did to those poor families. Czuję się okropnie przez to, co zrobiłem tym biednym rodzinom. And I understand their rightful hate. I rozumiem ich prawo do nienawiści. I know I will be in prison for the rest of my life. Wiem, że resztę mojego życia spędzę w więzieniu. I know that I will have to turn to God. Wiem, że powinienem zwrócić się do Boga, to help me get through each day. By każdego dnia pomógł mi przez to przejść. I should have stayed with God. Powinienem był pozostać przy Bogu. I tried and failed. Próbowałem i zawiodłem, created a holocaust. Tworząc ten holokaust. Thank God there will be no more harm that I can. Dzięki Bogu już nigdy nikogo nie skrzywdzę. Can do. I believe that only the Lord Jesus Christ can save me from my sins. Wierzę, że jedynie Jezus Chrystus wybawi mnie od moich grzechów. I have instructed Mr. Boyle to end this matter. Nawet powiedziałem panu Boyle, adwokatowi, by zakończył tą kwestię. I do not want to contest the civil case. Nie chcę ubiegać się o sprawę cywilną. I've told Mr. Boyle to try and finalize them if he can. Powiedziałem panu Boyle, by spróbował to zakończyć, jeśli tylko to możliwe. If there is ever any money, I want it to go to the victims' families. Jeśli są jakiekolwiek pieniądze do mojej dyspozycji, chcę, by przekazano je rodzinom ofiar. I've talked to Mr. Boyle about other things that might help ease my conscience in some way of coming up with ideas. Rozmawiałem z panem Boyle o pewnych pomysłach, które mogą w jakiś sposób pomóc uspokoić moje sumienie. And how to make some amends to these families. I zadośćuczynić tym rodzinom. And I will work with him on that. I będę z nim nad tym pracował. I want to return to Ohio and quickly end that matter so that I. Chciałbym wrócić do Ohio i sprawnie zakończyć pewne sprawy. I can put all of this behind me. By móc to już mieć za sobą. And then come right back here to do my sentence. A potem wrócić tutaj na wysłuchanie wyroku. I decided to go through this trial for a number of reasons. Zdecydowałem przejść przez ten proces z wielu powodów. One of the reasons was to let the world know that these were not hate crimes. Jednym z nich było powiedzenie światu, że to nie są zbrodnie z nienawiści. I wanted the world in Milwaukee, which I deeply hurt. Chciałbym to powiedzieć światu i mieszkańcom Milwaukee, których głęboko zraniłem. To know the truth of what I did. I didn't want unanswered questions. By dowiedzieli się prawdy na temat tego, co zrobiłem, nie chciałem zostawiać żadnych pytań bez odpowiedzi. All the questions have now been answered. I wanted.
Na wszystkie pytania właśnie odpowiadam. Chciałbym tylko wiedzieć jedno, co spowodowało, że byłem tak zły. Ale przede wszystkim pan Boyle i ja zdecydowaliśmy, że być może jest to sposób, by powiedzieć światu, że jeśli ktokolwiek zmaga się z taką chorobą jak moja, być może będzie mógł uzyskać jakąś pomoc, zanim skończy na doznaniu krzywdy bądź skrzywdzeniu kogoś. I think the trial did that. Myślę, że ten proces może w tym pomóc. I take all the blame for what I did. I hurt many people. Biorę całą winę na siebie za to, co zrobiłem. Zraniłem wiele osób. The judge in my earlier case tried to help me, and I refused his help. Sędzia z mojej wcześniejszej sprawy próbował mi pomóc, a ja odrzuciłem tą pomoc. He got hurt by what I did. A on ucierpiał przez to, co zrobiłem. I hurt those policemen in the Conorak matter, and I shall ever regret causing them to lose their jobs. Zraniłem tych policjantów ze sprawy Konoraka i bardzo żałuję, że przeze mnie stracili pracę. And I hope and pray that they can get their jobs back, because I know they did their best, and I just plain fooled them. Mam nadzieję i modlę się, by przywrócono ich do pracy z powrotem, bo wiem, że zrobili wszystko, co w ich mocy, i po prostu za nich poświadczam. For that I am so sorry. I know I hurt my probation officer, who was really trying to help me. Bardzo mi przykro z ich powodu. Wiem, że skrzywdziłem mojego kuratora sądowego, który naprawdę próbował mi pomóc. Jest mi bardzo przykro z jego powodu i z powodu każdej innej osoby, którą skrzywdziłem. Zraniłem moją matkę, ojca i przybraną matkę. Bardzo ich wszystkich kocham. I hope that they will find the same peace I am looking for. Mam nadzieję, że wszyscy znajdą ten wewnętrzny pokój, którego ja szukam. Mr. Boyle's associates Wendy and Ellen have been wonderful to me, helping me through this worst of all times. Pan Boyle, Wendy i Alan są dla mnie wspaniali. Pomagają mi przejść przez ten okropny czas. I want to publicly thank Mr. Boyle. He didn't need to take this case. Chciałbym publicznie podziękować panu Boyle. Nie musiał podejmować się tej sprawy. Ale pomógł mi znaleźć odpowiedzi na ważne pytania, bym ja mógł pomóc innym, jeśli tylko będę w stanie. On pozostał przy mnie na tym samym pokładzie, próbując mi pomóc. Mr. Boyle and I agreed that it was never a matter of trying to get off. Pan Boyle i ja zgadzamy się, że nigdy nie chodziło o wykręcenie się z tego. It was only a matter of which place I would be housed the rest of my life. Chodziło jedynie o to, które miejsce do końca mych dni stanie się moim domem. Not for my comfort, but for trying to study me in the hopes of helping me and learning to help others who might have problems. Nie dla mojej wygody, ale by mi pomóc, badając mnie i tym samym pomóc innym, którzy mogą mieć te same problemy, co ja. I know I will be in prison. Wiem, że trafię do więzienia. I pledge to talk to doctors who might be able to find some answers. Zobowiązałem się porozmawiać z lekarzami, by odnaleźć odpowiedzi na pewne pytania. In closing, I just want to say that I hope God has forgiven me. W tej przemowie końcowej chcę po prostu powiedzieć, że żywię głęboką nadzieję, że Bóg mi przebaczy. I know society will never be able to forgive me. I know the families of the victims will never be able to forgive me. Wiem, że społeczeństwo nigdy nie będzie w stanie mi wybaczyć. Wiem, że rodziny ofiar nigdy nie będą w stanie mi wybaczyć tego, co zrobiłem. What I have done. I promise I will pray each day to ask for their forgiveness. Obiecuję, że będę się modlił każdego dnia i prosił o wybaczenie. When the hurt goes away, if ever. O oddalenie tego bólu, jeśli to możliwe.
I have seen their tears, and if I could give my life right now to bring their loved ones back, I would do it. Widziałem ich łzy i gdybym mógł ofiarować swoje życie, by przywrócić ich ukochanym życia, zrobiłbym to. I am so very sorry. Jest mi tak bardzo przykro. Your Honor, I know that you are about to sentence me. I ask for no consideration. Wysoki sądzie, wiem, że na twoich barkach spoczywa orzeczenie o wyroku. Wnoszę o brak rozstrzygania dla wyroku, by od razu orzekł winę i maksimum lat. I want you to know that I've been treated perfectly by the deputies who have been in your court and the deputies who work the jail. The deputies have treated me very professionally and I want everyone to know that. Chcę, by wysoki sąd wiedział, że byłem traktowany wspaniale przez służbę pracującą w tym sądzie i w więzieniu. Służby traktowały mnie bardzo profesjonalnie i chcę, by każdy o tym wiedział. They have not given me special treatment. Oni nie traktowali mnie w żaden szczególny sposób. Here is a trustworthy saying that deserves full acceptance. Jest to szczere wyznanie zasługujące na akceptację. Christ Jesus came into the world to save sinners, of whom Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, by ocalić grzeszników. I am the worst. A ja jestem tym najgorszym z nich. But for that very reason I was shown mercy, so that in me, the worst of sinners. I z tego powodu będę oczekiwać łaski, zatem ja najgorszy z grzeszników. Christ Jesus might display his unlimited patience as an Proszę Jezusa Chrystusa o Jego nieograniczoną cierpliwość. Dla tych, którzy wierzą w Jego istnienie i otrzymają za to życie wieczne. Now to the King eternal, immortal, invisible, the only God, be honor and glory forever and ever. To Król wieczny, nieśmiertelny, niewidzialny, jedyny Bóg, Jemu cześć i chwała na wieki. I know my time in prison will be terrible, but I deserve whatever I get because of what I have done. Wiem, że mój czas w więzieniu będzie okropny, ale zasługuję na cokolwiek się stanie za to, co zrobiłem. Thank you, Your Honor, and I am prepared for your sentence, which I know will be the maximum. I ask for no consideration. Dziękuję, Wysoki Sądzie. Jestem przygotowany na twój wyrok, który zapewne będzie maksymalną karą więzienia. Wnoszę o brak rozstrzygania.